Tuzing ka caan ah Pathian thangṭhat ding in rak chuakmi fanu fapa nan dihlak Bawipa nih taksa thinlung thlarau damnak in pe cio ko hna seh. Bible ca chung kan luh hlan ah mipi lei in kan dihlak Bible caang pakhat ten kan vun chim hna lai e. Mino le hika tlang hmasa bik siseh te tukum kan kan tlang tar kha voikhat ten kan vun chim hna lai. Mah din hika hika hmun thum ah kan i ṭhen lai kha hika tlang hnih si hmasa seh. One, two, three. Filipi a ngan pakhat a hme 29 Khrih caah hmuh zong hi aa te si. Okay, kan zah ri lo, hmaizarh ah kan chim ṭhan te la maw? Okay, hika tlang siseh ala hin an tam bik kan dihlak. One, two, three. Pakhat a hme 29. Khrih ca i rian thiah nan si tikah a rum lei lawng si loin a ca i zong aa tel chih. In temnak hmuh zong kha aa tel chih. Okay. Ka one, two, three. Filipi a ngan. A ca i innak temizak hmuh zong kha tel chih. Okay, kha kan zah deuh rih lo, hmai zarh ahcun nal deuh in chim khawh kan i zuam hna lai i inn ah kan va rel ṭhan te hna lai ti kha vun sawm kan duh hna. Asi ahcun nihin cu Filipi dal khat cang khatnak te kha nihin ah tawi tein kan vun zoh ṭi ṭhan hna lai. Kha keimah nih Bible caang Filipi a ngan pakhat a hme pakhat kha keimah nih ka vun rel lai. Khrih Jesuh sal Paul le Timote nih Filipi khua i a ummi Pathian mi nan dihlak, Khrih Jesuh a zummi hna cu nan pastor hna le Khrihfa upa hna he ca ka in ca kan in kuat hna kha mah te kha tawi tein chim kaa timhmi a si. I Filipi cakuat hi cakuat tawi te a si i hi cakuat tawi te nih hin minung tam taktak hi zumhnak le a ṭhawnnak taktak a pek hna ti hi minung tampi nih tette an khanmi an ṭialmi a si. Cucaah pakhat hnu pakhat kan kal tikah hin hika zawn hin kei zeidah thazaang kaa lak lai timi kha ṭha tein Pathian bia Bible bia kha pakhat hnu pakhat kha rel khawh le kan nunnak hrimhrim in langhter khawh kha i zuam hna usih ti kha hmasa bik ah sawm kan duh hna. Hmasa bik ah langhter ka duhmi cu hi Filipi cakuat hi Paul nih a ṭial tikah hin hi a cakuat ṭial dan te hi aa khat dihmi si. Hi a cakuat ṭial dan te a pakhatnak ah a ṭialtu pa min, a pahnihnak ah a kuatmi hna min, a pathumnak ah a konglam zei kong dah ka ṭial timi pawl kha hihi Filipi chan Filipi cakuat an ṭial chan i an rak hmanmi cakuat pungsan a si. Kanmah lei he cun tlawmpal te aa dannak cu kannih cu nan dam maw ti bak khan kan vun domh i a donghnak tu ah khan a ṭialtu pawl min kha kan vun chiah. Annih an cakuat ṭial dan cu khati khan a rak si lo. A tanglei ah kan vun zoh lai. Kha zeitindah an rak ṭial tiah cun tahchunhnak pakhat Daniel a ngan pali a hme pakhat Bible cahlun chungah zeitindah an rak ṭial tiah cun a tanglei kha vun kan nek piak ta u chikkhat ten. Okay, kha Daniel pali a ngan pakhat ah siangpahrang Nebuchadnezzar nih vawlei cung i a ummi phun hna kha amah a ṭialtu pa kha hmasa bik a chiah i cu hnu ah zei nih a zulh tiah cun a ṭialnak hna hmunhma khan i zulh i cu hnu lawnglawng ah khan holh phun vialte hna sinah thawng kan thanh hna timi a thawng thanhnak kha a vun peh. Chim duhmi cu hi cakuat an ṭial tikah hin atu kanmah lei cakuat bantuk si loin an cakuat ṭial dan te kha hmasa bik ah hi cakuat kan rel tikah hin kan theihthiamnak dingah vun chim ka duhmi a si. A pahnihnak, Paul nih hin cakuat tampi a ṭial hna. Mah ca a kuatmi hna kha a tam deuh cu zeitindah ṭial ti ahcun keimah lamkaltu amah le mah kha lamkaltu Pathian thawngṭha chimtu Jesuh Khrih hnuzultu tiah amah le mah kha aa chimnak tampi kan hmuh. Tahchunhnak ah Roma ngan pakhat a hme pakhat kha zoh u. Korin ah kuat khat a ngan pakhat a hme pakhat in pahnih kha zoh u. Korin kuat hnihnak a ngan pakhat a hme pakhat, Galatia ngan pakhat a hme pakhat, Efesa ngan pakhat a hme pakhat, Kolos a ngan pakhat a hme pakhat kha rel dih u law sal timi a hmang lo. Zei ruang dah hika hin Filipi cakuat ah hin Khrih sal cakuat ṭialtu pa kha keimah hi sal ka si timi hi a hmannak a um tiah cun anih hi thong a tlak lei sang kha si cang. Jesuh Khrih ca thawngṭha a chim thluahmah i Pathian rian a ṭuan cuahmah tikah kha thong a tlak kha a donghnak lei sang a si cang i Pathian rian a ṭuanmi kha caan saupi a ṭuan cang. Jesuh Khrih he an i komhnak Pathian thawngṭha a chimnak biatak a hmuhnak kha caan a sau deuhdeuh a sau deuhdeuh tikah khan amah hi sal bantuk a si kha a donghnak cun a vun i hmu. Vawleicung misual mi vialte lakah misual bik ka si timi te hna zong a ṭialmi a um i minung kan nunnak ah hin kan pianthar ka Pathian kan theih ka nakin caan sau deuh Khrih he kan vun i komh tikah Pathian dawtnak sau deuh kan nunnak nih a vun teh tikah hin kanmah le kanmah kha keimah apostle keimah thawngṭha chimtu keimah thawngin minung pazat an piangthar ti kha chim a si ti lo i keimah santlai lo te. Keimah zeihmanh a si lomi te hi maw Pathian nih a ka hman ti tu hi Khrih he sau deuh an vun pehtlaih tikah Khrih thawngṭha tam deuh a vun phuan tikah khan a nunnak amah le mah kha sal dirhmun ah khan a vun i chiahnak a si. Cucaah Filipi cakuat a ṭial tikah hin amah le mah kha sal ah a vun i chiahnak a si ti kha pahnihnak chim ka duh. A pathumnak ah sal timi nih a sawh duhmi pathum a um. Paul nih Khrih Jesuh sal tiah a vun chim tikah hin zeidah a sawh duhmi a si tiah cun a pakhatnak ah Khrih lawnglawng hi a ka ngeitu a si. Keimah a ka ngeitu hi ahohmanh an um lo vawlei cungah ahohmanh nih ngeihmi ka si lo. Kei ka nunnak nih hin ka nunnak hi a ka ngeitu cu Khrih lawnglawng a si ti hi a pakhatnak sal nih a chim duhmi a si. Bible ca kan vun rel hmanh hna lai. Korin kuat khatnak a ngan paruk a hme pakulnak kan dihlak te hmun khat a vun rel hna usih. Aman in cawkmi nan si. Cucaah nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang u kha. A nunnak kha David siangpahrang pa nih Salm chungah ṭialmi cu zeidah a si ti ahcun ka chuahka ka nu pachung ka um lio in ka chuahka man si lo ka nu pachung ka um lio hrimhrim in keimah hi misual ka si e minung kan mihring sinak kha misual bakin a chuakmi kan si ti hi el awk a ṭha lomi si kan nu pachung kan umnak hrimhrim lio khan misual kan si A leng kan va chuah zongah misual fa kan si i kan nungak tlangval zongah misual nungak tlangval kan si i nutung patung kan si zongah misual nutung patung kan si. Sualnak i a phichuak cu zeidah si? Thihnak a si. Motor kan i cit tikah motor kha kan pek i zatha kan i cit tikah zatha kha kan pek i vanlawng kan tlun kan kal tikah vanlawng man kan pek. Kan sual man ah pek awk kan ngeihmi cu thihnak a si. Sihmanhsehlaw kha thihnak kan pek awk hnga simi kha Jesuh Khrih nih kanmah can ai ah kan mai kan pek ding can ai ah khan amah nih a kan pek piak i amah nih a kan tlanh caah atu cu kannih cu kanmah ta kan si ti lo i Khrih a man i cawkmi a man pek piakmi amah i tlanhmi amah ta i lakmi amah i ukmi amah ta kan si cang ti hi sal timi nih a pakhatnak ah a chim duhmi a si. Cucaah cun nihin ni kan nunnak hin aho nih dah kan uk, aho sal dah ka si, aho i ohchoh hmuh tang ah dah ka nun timi hi a biapi taktakmi a si. Kan nunnak ah kan chungkhar ah zu nih maw a ka hruai, silole keimah duh paoh nunnak nih maw a ka uk, kan chungkhar ah hin aho nih dah kan ṭhingtu a si timi kha nihin ah Paul nih challenge a kan tuahmi a si. Cucaah cun Pathian lawnglawng kha Khrih lawnglawng kha kan ohṭhingtu, kanmah a kan uktu, kanmah a kan ngeitu a si ding kha Paul nih pakhatnak ah a tinhmi a rak si. A pahnihnak ah zeidah tinhmi ti si ahcun nawlngeihnak zeihmanh a ngei lo ti hi si. Amah nawl ngeihnak zeihmanh aa tel lomi a si tinak khi si. Sal timi a pahnihnak cu amah nawl ngeihnak zeihmanh aa tel lo ti hi si. Cu he pehtlai in Luke a ngan 22 a hme 42nak ah zeidah kan hmuh tiah cun Jesuh Khrih thla a cammi kha si. Ka pa, na hna a tlak ahcun hi hrai hi ka ṭhialpiak ko sihmanhsehlaw keimah nawl si lo nangmah nawl si ko seh tiah Jesuh Khrih nih Gethsemane dum ah khan vailamtah a tuar lai te ah thla a cammi hi a si. Jesuh Khrih nih hi vailamtah a ṭih ruangah nangmah nawl siseh tiah a timi a si lo. A zei ti awk ka thei ti lo i an ka thah ṭhiamṭhiam ko lai ta aa ṭhu lo i nangmah nawl si ko seh tiah a timi zong a si lo. Lungdongh ri a chimmi bia zong a si lo. Hihi Jesuh Khrih nih a pa kha aho a si kha fiang tein a hngalh. A pa Pathian hi zei paoh te nawl a ngeitu a si i amah nawl ngeihnak nih hin minung kan ca kan nunnak ah thil ṭha zungzal a tuah i keimah nak hmanh in keimah ka duhnak hi amah nih a theih deuh ti hi zakhat zakhat ah fiang tein a hmuh caah nangmah nawl si ko seh tiah lungdai tein a duhnak kha a pa duhnak a chiahmi a si. Nawlngeihnak kha amah ca si loin a pa nawlngeihnak tu ah khan a hei chanhmi kha si. Sal timi dirhmun cu khakha a si awk a si. Kanmah nawl a si awk si lo. Hlanlio sal hoi hna ahcun an sal pawl kha an duh le an duh paoh in tuahnak nawl an ngei. Chindeih he zong an sehter hna, nam an pek hna i an i thahter hna, mi thah hmuh an duh tik an sal le pawl khan auh hna in thahter hna, an zoh hna. Anmah nawl bak si ko, anmah nawl si. Cucaah cun kannih sal, Khrih sal kan i ti tikah hin kanmah nawl in duh paoh um si loin Khrih nih amah nawl ngeihnak tangah amah duh paoh in a kan uk dingmi sal kan si ti hi pahnihnak a chim duhmi a si. A pathumnak cu zeidah sal nih chim a duh tiah cun Bible cahlun chung a tahchunhnak ah Moses te hna, David te hna, Job te hna pawl Pathian nih ka sal tiah a timi hna pawl kha Pathian nih a hmanmi hna, Pathian nih anmah hmangin mi vialte a cawnpiak duh tikah anmah a hman tawnmi hna bantuk sal kha a pathumnak hin a chim duh ma si. Cucaah cun kannih zumtu mi vialte zong hi Khrih sal kan si ve. Paul lawng a si lo. Nang le kei zong hi nihin ah hin Khrih sal kan si. A kan uktu Khrih a si awk a si i kan nawl ngeitu hi Khrih a si awk a si i nangmah le keimah hmang in Pathian nih hin vawlei ah hin rian a ṭuan awk a si. Nang le kei hi Khrih sal kan si ve ti kha chim ka duhmi a si. Caang khatnak ri ah Timote le Paul tiah kan hmuh i tu hmanthlak kan vun hmuh kha. Hihi ah Bible thiam nih an chimmi cu hihi Paul nih a ṭial lai lo ti si. Paul nih hin a rianṭuannak ah aa ṭhithrei zungzalmi, a bochan bikmi, a dawt bikmi cu Timote a si. Thonginn chung a um lio zongah hin a hnulei kha Rom ralbawipa hei si sehlaw Paul nih khan Filipi cakuat a vun kuat hna tikah khan amah kurai nih ṭial loin Timote tu kha khah nang nih ṭial law keimah nih kan chimh lai i ka chimhmi kha na ṭial lai tiah a auh in a auh i a chimmi kha Timote nih a ṭial tiah zumh bikmi a si. Zeicah kan ti si cun a cakuat a khan tunai kan rel kha Paul le Timote nih Filipi khua i ummi ca kan in kuat hna ti tikah hin anmah pahnih bak kha direct in anmah pahnih ai awh in a ṭialmi a si caah hin Paul nih a chimmi kha Timote nih a ṭialmi a si lai ti hi hika hin Bible thiam pawl nih an chimmi a si. I Timote cu tunai ka chim bantuk khan Paul nih a hawikom ṭha bik, amah nih a zumh bikmi tlangval a si ti kha vun chim vun langhter ka duhmi a si. A tanglei ah khan zeidah vun lak ṭhan ka duh ti si ahcun Pathian mi Filipi Khrihfabu kha nannih Filipi Khrihfabu tiah au hna lo. Zeitindah auh hna tiah cun Filipi khua i a ummi Pathian mi nan dihlak tiah a auh hna. Hihi Filipi Khrihfabu tiah au loin Pathian mi tiah auhmi hna nih langhtermi cu aa naihniam taktakmi, anmah sinah saupi a ṭhangmi, an sining zakhat zakhat a theimi a si caah khan Khrihfabu tiah hmang loin naihniamnak khan mit nannih Pathian mi tiah a timi hna a si ti a si. Pathian mi timi hi zeidah sullam a ngeih ti ahcun a pakhatnak ah cun a thiangmi tinak a si. A pahnihnak ah cun thleidanmi tinak a si. Bible cang kan vun rel hmanh lai. A pakhatnak ah zeidah kan hmuh ti ahcun Leviticus a ngan 21 a hme paruknak ah tlangbawi hna cu Pathian hmai ah an thian awk a si. Tlangbawi hna cu Pathian ta an si, Pathian thimmi an si, Pathian mi an si caah hin an thian awk a si. Pathian mi timi hi cu atu i ka vun relmi a thiangmi an si awk a si ti kha a si. Tlangbawi pawl kha Pathian ta, Pathian mi cu an si, an thian awk a si ti kha si. A pahnihnak Leviticus a ngan 27 a hme 30nak ah zeidah kan hmuh ṭhan? Cheuhra cheukhat cu Pathian ta a thiangmi a si, a dang tein chiah a si ee ti. Kannih kan chia ma chia lo dik ka thei ve lo. Cheuhra cheukhat hi kanmah ta si bak lo zakhat zakhat ah. Pathian ta bak a si caah hin a thiangmi a si i kanmah ta he i cawh i chia i kan duh tik paoh pek pek lo ding si loin a dang te bakin a thiangmi a si caah kan chiah awk a si ti hi Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun atu zongah hin hika a vun hman duhnak cu thleidanmi an si ti kha vun langhter duhmi a si. A pathumnak Exodus a ngan 19 a hme paruknak ah Judah miphun cu Pathian thimmi an si caah miphun dang he an i khat lo i a thiangmi miphun an si ee ti. Cucaah cun Pathian mi timi cu khattelei kan chim si ahcun a thiangmi silole thleidanmi ti hi a chim duhnak a si. Nihin ni ah nang le kei zong hi Pathian nih a hleice thimmi miphun kan si. Israel thar kan si i Pathian mi kan si ti kha zeiti hmanh ah philh hlah usih. A pahnihnak ah a donghnak ah zeidah si tiah cun Pahnihnak kha ka vun peh lawlaw lai maw? Pahnihnak ah Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih nih vel le daihnak in pe ko hna seh ti kha kan hmuhmi si. A pahnihnak caang hnihnak kha maw? Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih nih vel le daihnak in pe ko hna seh ti a si. Hika hin Pathian vel le daihnak cu zeidah a si? A thuk ngai, sullam thuk ngaimi si. Vel timi chungah zeidah aa tel ti si ahcun lawmhnak aa tel, thanuamnak aa tel, dawtnak aa tel, zaangfahnak timi vialte zong kha a rak i tel dih. Tahchunhnak ah Korin kuat hnihnak a ngan 12 a hme paruknak ah a ka lehnak cu ka vel hi na caah a za ko. Zeicahtiah ka ṭhawnnak cu derthawmnak ah hin a lang tiah Paul nih a rak ṭialmi kha vel timi sullam he kan hmuh khawhmi a si. Pathian vel hi a ngan tuk i atu nai i ka chimmi vialte kha a chungah a rak i khumhmi a rak i tel dihmi a si i kan chanbau e khi kan dam lo e kan zaw e kan fak e ti kan ti lemang mi zong kha Jesuh Khrih nih cun ka vel hi na ca a za ko a ti. Kha kan dernak kan kan dam lonak kan thil ti khawh lonak kha Pathian tu nih khan a ṭhawnnak ah a hman ṭhan lila ti hi vel chungah aa khumhmi kan si zia kha a langhtermi a si. Daihnak timi a donghnak a daihnak timi cu zeidah si ti si ahcun hnangamnak aa tel, ṭhatnak aa tel, lawmhnak aa tel, tlamtlinnak ti hna pawl kha tampi daihnak timi chungah aa telmi a si i Judah pawl nih cun an i ton fatin ten chim bikmi cu shalom shalom ti hi si. Na cungah daihnak um ko seh ti kha si. Nihin ni ah Khrihfami zong Judah phung in a chuakmi kan si caah mah an i ton fatin te na cungah daihnak um ko seh ti shalom a hmanmi kha kan vun i cawn ve, kan vun hman ve i Bawipa nih thluachuah in pe ko seh, Bawipa daihnak na cungah um ko seh ti kan i ton i kan i chim ve mi hi a si. Ha hi daihnak hi ral a um lo tik i a daimi phun kha si lo. Hnahnawh luritnak a um lonak i dai tein umnak phun kha hihi ni daihnak a chim duhmi si lo. Zei bantuk ral a um zongah, zei bantuk hnahnawhnak, luritnak, vansannak phunphun lakah um ko hmanh usulaw kha chung kan um bu i hnangamnak kan ngeihmi kha si. Khakha hnangamnak kha vawlei i chuahpimi si loin van lei in Khrih he kan i pehtlaihnak thawn kan ngeihmi hnangamnak tu kha rak si. Cucaah cun kha hnangamnak kha hika hin Paul nih a chim duhmi a si. Zu din lo kan timi hi zu a um lo nak i pakhat hmanh lang khat hmanh din awk kan hmuh ti lo kan din lo kha si loin sual kan timi kan pawng kan kam ah sualnak um lo nak hmun i biakinn chung kan um lio i kan sual lo kha si loin zeitluk sualnak tamnak hmun i sualnak kan tuah lo kha sual lo sualnak kan tuah lo ti a si i zeitluk zu tamnak i zu kan din lo kha zu din lo ti a si. Hika daihnak timi cu zei bantuk hnahnawh buaibainak a um zongah a chunglei in a rami hnangam daihnak kha hihi daihnak nih a chim duhmi a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.